Añára Ruáingga koum Folostinor hísabe sailé, nauzubillah, añáttu nizoré nize hoitó, añár hotá aññí hoiddé, añára musúlman noó folla. Uggúa dilor mazé híndilla uggúa kolfona aiyé. Tarár histiri sailé, tarár hákikot sailé. Kiyólla hoilé, Hamase góliyóri, Israile góliyóri Hamase Folostinor koumoré sáit goríbolla taráre cúzuk no de. Gergual dóri mari diyé. Aññí buzí de añára Ruáinggattú tabbe beci. Onorá dekón no, aññí honó ezzone hoóidde no. Zedún Ruáingga koum Iranor mazé zedún tabbe asé, zedún zasus asé, Folostinor mazé zedún zasus asé, Ruáinggattú cunni córa uddá no, Ruáinggattú zasus asé de edún uddá no. 3 din operecon solailé Ruáingga zasus kiliyar fúrai zaibo. Kotol gorí di félai faribó, jahannamor rasta dórai di faribó. Onorá uggúa kiyal gorí so. Ehón Iranor mazé lorai solor de íba loi sailé, Ruáinggattú hédun tabbe de munafek nai ba Allah, attú en hoitó no. Te ela Ruáingga bái, añára uán hoitó saidde. Zennúa Mog bagi asé, ibáye farar mazé góliyóri sáit goittó don mani añáráre añára hótom ói zomgói. Aññí uggúa duniyar híkka saáiyóri, ehón Folostinor maa bóinain de duk fadde híkka saáiyóri añáttu hotá yián tulí dóitto mone hoódde. Keén hoilé, zibá Mog bagi farar mazé góli súci sáin don mani taráre cíñor gasái don. Mog bagiye farat góliyóre súci sáin mani íbarat ítarare cíñor gasái don. Hotá fúinno né? Hétolla añárar hókkor báiyain zuún asé, e Mog bagi íbar lorasora bon gorí féla foribó. Itará farat góliyóre Ruáingga koumoré obizan solailé, Ruáingga koumottú thiañ loiyóre zodi tará pawarful dó ói zargói, tará 99% waba besi óre pawarful ór, ar 40% Ruáingga koumor fiçór uottú tará thiañ usól gorédde onorá dekó. Toi ibá bon gorá foribó. Añárar hókkor báiyain zuún asé, Ruáinggar dordorot buzódde báiyain zedún asó, ar baáror decór mazé zedún Ruáingga báiyain asó, yar ageyó hoiyí, ehóno hoóidde, onorá añáráttu beggúnottú mili zuliyóri zane de male modot gorá foribó. Toi añára muúmikká zaibar asé de. Yar ageyó hoiyí, ehóno hoóidde. Romzan Córif giyé, Romzanor mazé hédin dóilla hotá hoitó mon nohó. Toi yar Romzan Córif fúrai giyé, Allar bosór, ekkán borkotor mac, Allah bosóror mazé 12 mac asé, ek mac mokobol goijjé diri. Ze báiyain de Allar 30 ruza kamel gorí dóraiyé, Allah iín tarár faida ehón no, cók hári gile aizaibi, faida iín hoddúr azol de yián. Tétolla bec hotá hoón héddur zorurot no. Ehón añáráttu last thaim ehón aiccé de. Hátiyar dóriya zennúa Arkanor mazé loiccá gorér, Rohingya Salvation Army ri. ARSA zennúa asé, ibáre añáráttu gura bura zedún asé, iín añára beggúnottú ibáre hábala gorí gorí modot gorón sára añárar ham hól honíkiye gorí nodibó. Ehón ICC r kút, onorá hoór ICC r kút, falanar kút. Accá, ICC r kútor mazé añáráre maijjé de yíanor bisar gorí dibou de. Añárar hók edde añárar rait aní nodibou. Añárar murubbi ókkole hoór, añára yó ehón hoóidde. Toi añárar hók faito mone hoódde óile añáráttu ki gorá foribó? Zennúa hátiyaror guruf asé ibáre zane de male modot gorá foribó. Zane de male modot gorón sára añára muúmikká zaibar nái, mor báiyain. Rohingya báiyain, murubbi ókkol, decór baáre zedún asó, beggúnoré dawot didde. Decór bútoror gún no, decór bútoror gún ehón kurassó, giya, sóngor tolor kurassó banai félaiye. Zennúa dherren Mog bagi asé bái. Tétolla mor báiyain, ze ziyántu asó yíantu, añárar gorónor bútore zennúa Rohingya Salvation Army ibáre yó aññí honó arai fari de ettor manúic no. Onoráttu Mog bagi lorasora ibá kiliyar bondo gorí féla foribó. Mog bagi lorasora gorí ítara duniyair mazé Mog bagir lubi ibá bicí hóraf. Ibá aññí buzídde Israilor lubittu aró hóraf, ítara hodún midiya banaiyé Mog bagi. Itará ehón midiyar mazé zeto dhoilla propaganda gorér, añára Ruáingga koum loiyóre, ibá bondó gorí fela foribó. Onorá honó midiyaré guli maitté hoiddé no, midiyaré maitté hoiddé no. Zennúa Mog bagir lorasora asé, ibá kiliyar bondó gorí fela foribó. Bondó no goródde óile añárálla muúmikká bicí hótornak ekkán rasta ói aibó dé endilla añára sóge dekír. Onorá dehór Bangladecót ehón noiya hókumot aiccé dé, añárar Háfez Ataullah sáfore ze tarikor mazé uggúa baade Kiristánor tole de Kiristánor gulami goródde uggúa Dhaktor Yunus accíl. Ene, onorá beggúne hoi faro. Mohor Bangaliye hoi no fare, Bangalir fura histori añára zani. Noóile hoó, Bangladecór mazé Bangaliré matár uottú sulsulai diyóre hái giyé dé ibá Fokori. Fokoroddin accíl dé ibáye, Fokoroddine hái giyói. Abar yiántu uggúa sulsulai diyóre Bangladecór hókumotor hodún manúic Dhaktor Yunus loiyóre uggúa gón gorí kiyá, Ruáingga koume mara hara cíkké dé beggún Bangalittú. Noóile historir mazé onorá soógoi. Yíayo zennúa sulsulaiyóre Bangalittú hodún mani áte tula diyóre, zennúa mani fadúriri Yuhúdi Kiristánor gulam zennúa Yunus accíl. Yunus háiyóre añárar Háfez Ataullah sáfore golaiyóre, yían noiya hókumot aiccé dé ibáre dhor lager. Mor báiyain, icára bicára buijjó. Allataala zennúa kiyá ibár maa gom accíl, zennúa uggúa Islámor dorot edde Islámor ekkán ador maiya accíl honná hálada. Juraman hoóde ibá fura Islám decór uggúa ki accíl, matá accíl. Islámor alom ulamare izzot goittó de manúic Juraman. Te Allataala híbar maar de híbar bafor zodi nosolot aiyé de óile, incáallah añárar Háfez Ataullah sáfore rehái gorí dibo buli añára Allar hañsé becá dua gorí. Híbare hedayot diyóre. Beggín Allarttú gorá foribó. Tétolla Ruáingga báiyain ze ziyót asó, yían mazé añárattú suk hári de thaim nái. Thaim añkuri faa giyói. Allar mazé manúic uggúa hoiyé, onorá fúinno no? Hóde rot táite añçó, sombotti táite baçó. Añára yar age núañçí de, yar age meénnot nógorí de, yíanor fólafol añáráre Mog dereré se diyé. Yá muúntu sármettú aiyér de thaim yían node fán. Yíanor muúmikká agamúta bondó goró fán. Ruáingga koum baáror decór mazé zedún Ruáingga koum onorá dukkóre cúk buli buziyóre, maa baforé nohoóri zetará duk cúk háçiyóre oinno decór sára loi. Añáráttu zure sure mehénnot gorá foribó, Ruáingga Salvation Armyre muúmikká théli di, e Mog bagir ibár hágamúta bon gorí fela foribó. Nogoródde óile, aijja 3 macór ho tarík, 22 tarík, há? 22 tarík, 3 macór 22 tarík, no buzó? Hétolla 22 taríkka, aijja 3 macór 22 tarík, 4 macór, 3 macór 22 taríkka. Onoráre ki hoóidde yián, onorá gom gorí dhamagol golo. Nogolódde óile añárálla mamela hótornak hóraf asé. Kiyá? Moge ehón onorá dehór, Mog zuún ó agar córor mazé asé. Aikka forikka baade Mebu forikka, ikkattú Mog ikka liyaiyér. Ibá uggúa kéluna lorai, kéluna lorai hoilé de hono uggúa politics lorai. Military héndilla gorí gorí asé mazé Mog bagire hámla gorí ita házi zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Hétolla ze ziyót asó yót onorá e Mog bagir folósu ibáre, ibáye kélai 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 Ruáingga koumoré ekkuar zobinottú át dói félaibo. Asó hoçé manúic ar. Hétolla ze ziyót asó yíanttú zure sure mehénnot goró mor báiyain. Yián óiye de añára yíailla honó dóilla insán hísafe añáráre sára diyé de, Islam hísafe sára diyé de, honó dece nohór. Honó uggúa Islam country mazé, onorá hoó noóile. Ruáingga koumoré añára musúlman de yián, añárar musúlim bái de héng hoiyóre, honó decót sára diyé de buli héng hoitó hoó sai. Islam country mazé, Kiristan country mazé sára diyé de, tará insán hísafe añára zendilla tarár hók, tarár minority endilla héng hoódde Kiristan dece hoódde. Oinno oinno decót Canada, Germany giyé de hítararé diyé de. Añára ehón ze decór mazé musulman kántit así, añáráre insán hísabe diyé hoódde. Eçé musulman faa no zar, mor báiyain, hétolla ze decór baáre zedún Ruáingga murubbi hózorot ókkol asó, onorá sóro boro mehénnot goró. Añáráre insán hísabe diyé hoódde, añáráre Islam hísabe, añára ítara Islam dormo, añárar denát edde giya baát házuri ziyar añárar uggúa Islamor bái, itaráre añára musulman de hétolla añárar musulman báiyoré añára zaga di, honó decór mazé musulman kántir mazé hoódde nái, hétolla zedún Ruáinggar baár decót edde bútore asó, beggúnoré dawot didde, gorónor bútore asé de jamaat ibáre muúmikká théli di, Mog bagir ibá gúm haram goró, no goródde óile eçé ar honó ufái nái. Rakó mor báiyain. Buijjó né? Golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.